Di sebuah lembah terpencil yang diselimuti kabut abadi, seorang gadis muda bernama Elara menemukan keajaiban. Di sana, ia bertemu dengan seekor phoenix agung, bulu emas dan merahnya meredup karena kesepian abadi. Elara tidak gentar. Setiap hari ia datang, membawakan cerita, menyanyikan lagu, dan berbagi tawa. Perlahan, cahaya phoenix kembali menyala terang. Sebagai balasannya, Phoenix menunjukkan Elara rahasia bintang dan melodi kuno bumi. Persahabatan mereka menjadi bukti bahwa bahkan makhluk abadi pun merindukan teman, dan ikatan tulus seorang manusia dapat menyalakan kembali api kehidupan yang paling terang sekalipun. Jangan lupa like dan subscribe untuk kisah-kisah menakjubkan lainnya.